Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нунал ӵоже журналистъёсмы таӵе иворъёс люказы. Жуг-жагез быръыса люкан элькунын тужгес бадӟымез станция усьтӥськиз Глазкарын. Кызьы со юрттоз удыслы, вералоз Роман Вагинов. Елена Егорова тодматоз Баграш-Бигра гуртын лэсьтӥськон ужъёслэн мынэменызы. Отын одӥг липет улын луозы гурт кивалтэт, лыдӟиськонни но музей. Шарканысь трикотаж предприятие кылдэмез дырысен 80 ар тырмонзэ пусйиз. Арлыдыз бадӟым ке но, со туала дырлэн куронъёсызлы тупаса ужа. Жуг-жагез быръыса люкан элькунын тужгес бадӟымез станция усьтӥськиз Глазкарын. Со татысь полигон ворсаськем бӧрсьы югдурез тупатыны юрттоз. Угось али вань жагзэс глазкаръёс Ижевск вӧзы вурттоно луо. Трос коньдон кошке сюрес вылэ. Кызьы юрттоз та станция, тодӥз Роман Вагинов. Та станция элькунамы одӥгез тужгес бадӟымез. Чапак татчы ваё Глазкарысь но ёросысь бичам жуг-жагез. Татын ини сое люкало но бадӟымгес машинаосы интыяло. Бӧрысь Дэри ёросысь полигонэ ворттo. Были закуплены мусоровозы в количестве трёх единиц, были закуплены баки, порядка 700. Они уже на сегодняшний день установлены на территории города Глазов. Были закуплены мультилифты в количестве двух единиц. В перспективе до 15 декабря будут закуплены ещё 300 баков оставшихся. Со понна 40 миллион манет тыр басьтэмын техника но кулэ луись оборудовани. Араз татын ог 40 сюрс тонна пластик, бумага, пияла люкаса полигонэ келялозы. Азьланяз вань со жагез висъялом но нимаз бичалом, шуэ татын ужась Николай Шудегов. Мынам обязанность татын учконо транспортёрез, чтоб забить медам кары. Итог транспортёр татын мусорез лыктэ и усе, это, прессе. Прессэ ачиз ман каре, прессовать каре. Лачак мынэ маремез, мусорез. Но вуисько, нормально вуэ. Глазкарлы таӵе станци туж кулэ вал, угось полигон пытсамын. Соин ик нуналлы быдэ машинаослы Дэри ёросысь полигонозь ог 200 иськем ортчоно. Азьланяз озьы ик Сарапулысь но Воткинскысь полигонъёс ворсаськозы. Валамон ни, со шӧдӥськоз калыклы пуктэм тариф вылын. Сое капчиятон понна ик пуктоно таӵе станциосты. Тариф включает в себя все стадии обращения с отходами. Это сбор, транспортировка, перегрузка, сортировка непосредственно в сортировочном комплексе и захоронение. И все эти этапы включаются в тариф. Но если бы не построить эти перегрузочные станции, то везти малотоннажной техникой 200 километров будет ещё дороже. Поэтому, естественно, это сделано для оптимизации тарифа. Озьы ик вань та станциосын но полигонъёсын жаг пӧлысь пияла, пластик, бумага но мукет жуг-жаг висъямын луоз. Сое вузаса, элькун оператор озьы ик табыш поттыны быгатоз. Со уксё мыноз жуг-жагез утялтон сӧзнэтэз азинтонлы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӟеч выжы пудо вордӥсьёслы дотациосты ог куинь поллы йылэтозы. Заводъёс но репродукторъёс вуоно арын 380 миллион манет басьтозы. Та сярысь ивортэ элькунысь гурт возёсъя министерство. Ӟеч выжы сивет тыл басьтыны котькуд йырлы 50 сюрс манет субсидия висъяськоз. Таяз арын та лыдпус 38 сюрс манет. Со сяна, пудоез лизинген басьтэм дунлэсь 50 процентсэ берыктозы. Татын со одӥг йырлы 50 сюрс манет лыдъямын. Вуоно арын пудо сиён басьтэм понна но субсидия висъяськоз. Отчы пыро турын, куро, ю-тысь, комбикорм, кушман, картовка но мукетыз. Соин ӵош ӟеч выжы пудо будэтӥсь возёсъёслы куронъёс но чурытгес луозы. Эгра ёросын таиз ар понна кыкетӥез выль пудо гид усьтӥськиз. Сое пуктӥзы Годекшурысь фермер хозяйствоын. Алигес кунянъёслы но ветылъёслы выль гид усьтӥськиз Мувырын. Ар пумын эшшо одӥгез гид ӧсъёссэ усьтоз. Таиз пуктӥське Мужбер возёсын. Гурт хозяйствоос саклык висъяло пудо выжыез умоятон ужлы. Сюлмасько кунян но ветыл будэтыны, туала гидъёс пуктыны. Валаськом ук, если пичи привесэн ми будэтӥм ке, уже тужын-тужын арлыдоен ми сое осеменитьтӥм ке, со скаллэсь ноку но йӧл уд кыскы. Соин ик кунянъёсын ужан быгатоно, ветылъёсын ужан быгатоно ини, соослэн привессы мед луоз. И али тани управление сельского хозяйстваен, зоотехникъёсынымы ӵош программа разработатьтӥмы. Программа, дорожная карта выльсэт именно по выращиванию молодняка. Одӥг липет улын гурт кивалтэт, лыдӟиськонни но музей луоз. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын азьланьтӥсько лэсьтӥськон ужъёс. Юрттэс ӝутон бордын тыршо быдэс гуртэн. Гуртоос асьсэос ик коньдон потто, дырзэс но кужымзэс жалятэк лэсьтӥсько. Азьланьтоз Елена Егорова. Азьвыл та юрт Пугачёво черкогуртын сылэ вал, лесничестволы шуыса пуктӥзы. Берло 10 арзэ отын учкисез но, улӥсез но ӧй вал. Кузётэм юртэз Баграш-Бигра муниципал кылдытэтлы сётыны чаклазы, нош гуртоос сое пумитазы бадӟым малпанъёсын. Та липет улэ интыялозы гурт кивалтэтсэс, лыдӟиськоннизэс но музейзэс. Гурт вылтӥ ортчытэм вал уксё бичан та стройкалы, ми бичам 277 сюрс манет, со ваньмыз кутэмын та стройкае басьтыны материалъёс. Лэсьтӥськон ужъёс кыкетӥ арзэ кыстӥсько. Ваем юртлэсь котькуд корзэ, наличникъёссэ утьыны тыршо. Укно дорысь куд-ог пужыос сисьмыны кутскемын ни. Соосты выльдыны быгатом я воштом, собере буялом, шуо гуртоос. Пумен вуоно музеязы интыяны арбериос но дасяло. Татын музей луиз ке, тросгес калык адӟоз татын, пиналъёс но, матысь гуртъёсысь но лыктозы, районысь но, котькытысь ветло татчы. Сюрес вылын пырыны матын татын. Лэсьтэм ужъёслы 3 миллион 440 сюрслэсь трос коньдон кошкиз. Котькудӥз гуртын улӥсь тырше ас кужымзэ сётыны та юртэз ӝутыны. Соин валче пыд улын нокыӵе жуг-жаг но уг костаськы. Пияла но пластик ӟенеликъёсты, кагаз, кулэтэм корт — быдэс гуртэн ваньзэ окто, сое вузаса уксё потто. Вуж кагаз люканъя школаын дышетскисьёс пӧлын вожвылъяськон но ялэмын вал. Собере юрттыны мылкыд каризы ужбергатӥсьёс но. Нырысь ик туж бадӟым тау карем потэ вань гурт калыкмылы та коркаез лэсьтонэ пыриськиз шуыса. Туж бадӟым уж лэсьтэмын. Котькудӥз ас сюлмаськеменыз, ас мылкыдыныз. Азьланяз ужаны Баграш-Бигра гуртын улӥсьёслэн бадӟым малпанъёссы. Чакламын ортчытыны трос пумо ужрадъёс. Ӝутӥськись юртлы ним но малпамын, но гуртоос сое уг шараяло на. Корка туй ортчытонлы кузьым, пе, со мед луоз. Елена Егорова, Дмитрий Вороновнин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюрес вылын шуккиськыса нош ик адями быриз. Вавож — Волипельга сюрес вылын луэм авариын 43 аресъем воргорон бырыны шедиз. Со сярысь ивортэ Удмуртиысь ГИБДД. ВАЗлэн водителез мынон сюрессэ воштыку коръёс нуись прицепен КамАЗ азе потэм. Вера ГИБДДлэн управлениысьтыз нырысетӥ ёзэтэн кивалтӥсь Вениамин Вычужанин. Шуккиськонлэсь палэнскон понна КамАЗлэн водителез шуак тормоззэ зӥбоно луиз, прицепен автомобиль бекмыляз. Коръёс нош сюрес урдсын сылӥсь Сузуки вылэ куашказы. Солэн водителез интыяз ик бырем, пассажирез нош эмъяськонние вуттэмын. Полициын ужасьёс синтетика наркотик лэсьтон лабораторилэсь ужзэ уретӥзы. Ӝегатэмын 39 аресъем Ижкарын улӥсь. Солэн автомашинаысьтыз 220 грамм усыкмытӥсь сурет шедьтэмын. Бӧрысь квартираез но бакчаяз эскеронъёс быдэс лабораториез шараязы. Татын хими суретъёс, кенэм будэтыны инты но марихуана наркотик лэсьтыны оборудование дасямын. Та лабораторилэн кузёезлэн верамезъя, со ачиз ик наркотик лэсьтэ вылэм но интернет пыр вуза Россиысь пӧртэм улосвылъёсы. Следствиосъя комитет йыружъя уголовной уж ӝутӥз. Со понна воргоронэз 20 арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Ижкарысь нылпи элькун эмъяськонниысь вир висёнъёсъя ёзэтаз «Учим-знаем» федерал проект ужзэ мытӥз. Отын кема дыр ӵоже эмъяськись пиналъёслы школа усьтӥськиз. Али гематология ёзэтын 30 нылпи эмъяське. Соос пӧлысь ӝыныез школьникъёс. Кема больницаын кылльыса, школа программаез сутыны соослы секыт йӧтэ. Соин ик кылдытэмын «Учим-знаем» ӵектос. Со али Удмуртиен ӵош 26 улосвылъёсын улонэ пыӵа. Соя стационаръёсын туала оборудованиен классъёс усьясько. Татчы но ӝоген выль мебель, доска, планшет ваёзы. Соос луонлык кылдытозы занятиосты палатаосын но ортчытъяны. Татын дышетыны ветлыны мылкыд каризы Ижкарысь 97-тӥ школаысь педагогъёс. Соос али нимысьтыз курсъёс пыр ортчо. Школа усьтон пумысен ӟеч иворен ӵош пиналъёслы шудонъёс вайизы проектэз радъясьёс. Мы уверены, что когда есть школа, есть жизнь, потому что и для детей, и для родителей школа, детский сад — это норма, это течение нормальной жизни. И когда норма приходит в непростых жизненных обстоятельствах сюда, в детскую больницу, когда здесь появляется жизнь такая, которая была до болезни, это, конечно, вселяет уверенность, это снимает страхи, это снимает тревожность. Нылпи сад понна компенсаци тыронэз выль сямен кутскозы. Али со пумысен анай-атайёслы ивор вӧлмытон уж нуиське. Толсуре ини 2018-тӥ арлэн ньылетӥ кварталэз понна ужкагазъёсты выль катъя люканы кутскозы. Со сярысь ивортэ дышетонъя элькун министерство. Табере нылпи сад понна анай-атайёслэсь тыриськонзылэсь люкетсэ семьялэсь кулэяськонъёссы лыдэ басьтыса радъялозы. Министерстволэн чакламъёсызъя, сыӵе амал адресной юрттэт висъяны луонлык сётоз. Табере компенсаци басьтыны быгатозы сыӵе семьяос, кытын табышсы адямилы быдэ улыны тырмымон уксёлэсь одӥг но ӝыны поллэсь вылӥ ӧвӧл. Тодады вайто, компенсацилы куриськонэз но ужкагазъёсты МФЦ-е, улон интыя ас кивалтэтэ яке кун услугаос портал пыр келяны луэ. «Шаркан» трикотаж предприятие кылдэмез дырысен 80 ар тырмонзэ пусйиз. Арлыдыз бадӟым ке но, со туж туала, дырлэн куронъёсызлы тупась. Ужан амалъёсызъя но, ужам емышъёсызъя но. Татын тыршисьёслэн шоро-куспо арлыдзы 35 арес котыр. Кыӵе вал та предприятие кылем даурлэн кутсконаз, шоретӥ аръёсаз, син азе пуктыны юрттона вуж туспуктэмъёс гинэ. 1938-тӥ арын кутскизы огшоры артель луыса. Кин куэм ваньбур поттӥзы. Война аръёсы фронтлы ужазы, берло калыклы кулэ луись арбериос куизы. 80-тӥ аръёсы экономикаын кылдэм югдурез лыдэ басьтыса керттӥськонэ выжизы. Тузон но ӵаш поттӥсь станокъёс ортчеме кылизы, ваньзэ воштӥзы туала амалъёсъя ужась электрон тӥрлыкен. Ас доразы керттэм но басьтэм басмаослэсь вурем дӥськутсы туннэ дуннеысь валтӥсь вуриськисьёслэн ваньбуренызы ӵошатымон. Дырлэсь куронъёссэ син йылтыса возё, ялан выль тусо дӥськут кылдыто. Туэ, кылсярысь, 400-лэсь трос пӧртэм пумозэ малпазы, калык азе поттӥзы. Швейная фабрика, там проще в создании коллекции. А тут трикотажная фабрика, прежде чем создать модель, нужно ещё разработать рисунок, полотно связать. И поэтому у нас ребята, мальчики занимаются программированием, освоением новых машин, станков. И получается неплохо. Кутрес аресэз пусйизы ёрос культурая юртын. Табанен, перепечен пумитазы ӟечкыланы вуэм палэнысь куноосты. Ӟеч кылъёссэс веразы залэ люкаськем ужасьёслы элькун кивалтӥсьёс но. Устооссэ элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн данъетъёсынызы пусйизы, кузьымъёсын шумпоттӥзы. Благодарность Государственного совета Удмуртской Республики за многолетний добросовестный труд и большой вклад в пропаганду удмуртской культуры объявляется художнику-конструктору Ирине Сергеевне Кондратьевой. Марӟан коллекцизэ Ирина Кондратьева сӥзиз Удмурт Элькунлэн матэктӥсь котырес дырпусэзлы, 100 ар тырмонэзлы. Пӧртэм палъёсысь удмуртъёслэн вашкала дӥськутъёссы яркыт буёло бичетэ огазеяськизы. Егитъёслэн дӥсьтыса утчаськонъёссы синмаськымон адӟиськизы мукет пуштросъем коллекциосын но. Алигес предприятие керттӥськон удысъя ӧнерчиосты дасясь Кировысь дышетсконниен огкыл юнматӥз. Али тыршись ог 400 ужасьёссы борды эшшо 11-ез тодӥсь-валась ӧнерчиос ватсаськозы. Светлана Белых, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.